That was for Disney's Aladdin for my Sega Genesis. It's like the movie. I got to battle sword-slashing thieves and nasty palace guards and ride a flying carpet. And I still have 2 more wishes. Prove it! Sega Genesis and Disney's Aladdin game cartridge, each sold separately. Iawn, heddiw dwi'n mynd I trafod y Mega SG, felly cynnyrch arall o Analogue. Dwi'n credu mae popeth mae Analogue yn neud o safon uchel iawn, a na I just dangos I chi gweld fan hyn. Mae'n edrych fel y fersiwn Ewropeaidd Mega Drive. Heddiw dwi am dangos I chi y Mega SG. Felly mae'r Mega SG yn fersiwn modern neu FPGA consol o'r Mega Drive. Felly y Sega Mega Drive. Felly gweld fan hyn. Mae fe'n debyg iawn os dwi just yn edrych ar... Es I am ddi, fi'n hoffi pethau ddi, fi'n credu maen nhw'n edrych yn eitha slick. A os ych chi'n cael hwn yn eich system, neu'n agos i'ch system ger chwaraewr DVD neu PS4, mae fe just yn ffitio'n eitha neis. Felly, dyma'r Super NT a dyma'r Mega SG. Felly, chi'n gallu gweld fan hyn, mae fe'n debyg, mae fe bron yr union un pwysau a'r Super NT, felly mae fe'n teimlo fel cynnyrch o safon uchel. So fe'n plastig rad. Mae'r pwynt ar y gwaelod yn eitha neis achos mae fe'n darn sydd yn gyda grip sy'n neis achos chi ddim eisiau hwn jyst bod yn llithro o gwmpas yn enwedig ar ôl talu 170 pint. Fi'n credu dales I amdano fe. A chi gyda'r opsiwn hefyd o roi'r controllers greiddiol mewn fan hyn. Felly na just nôl un yn gyflym. Felly dyna ni. Controller Sega 3 botwn. Felly gweld, mae'n ffitio fan hyn. Syml. So ddim stryglo. But rhaid dweud, os gyda chi yr un gyda botwm coch, maen nhw'n gallu falle bod yn fwy dyn, ond mae dy fi'r ddoi a mae'r un gwyn, maen nhw'n iawn. Chi'n gallu cael nhw mewn yn diwedd, ond mae'r un coch falle fwy tyn I gythio mewn. Felly dyna fe. I just dangos I chi nawr. Fel y Super NT, fel mis ar ôl I fe cael ei ryddhau, naeth dyn o'r enw Smoke Master, mae fe wedi creu fel mod I galluogi chi I roi SD card mewn, newid y firmware, a wedyn chi'n gallu just llwytho holl casgliad gemau Mega Drive ar hwn, felly sdim angen I chi hyd yn oed roi cartridge mewn. Mae dy fi tua 10 gemau cartridge Mega Drive, ond mae fe'n ffordd dda wedyn I arbed hwnna rhag torri, achos ar ôl amser o tynnu fe mewn y mas, mae cartridge, mae'n cael effaith ar y cartridge a ar y system. Felly, ie. Ond cyn I fi hyd yn oed prynu'r Mega SG, oedd dy fi'r yr Everdrive cartridge ar gyfer Sega Mega Drive. Felly, mae hwn yw'r Mega Everdrive. Cynnyrch arall gan Crix, few fel y brenin yr Everdrive cartridges. Felly I fi, Crix yw y person I fynd am os chi eisiau Everdrive cartridges o safon uchel. A wedyn mae Analogue yn creu'r consoles modern o'r hen consoles. Ddim o'r hen consoles, ond nhw sy'n creu'r consoles FPGA gorau. Felly, Mega Everdrive rhif 7. Llyfryn bach fan hyn. A beth sy'n neis am yr un yma,
Mae'r cartridge yma yn edrych fel cartridge byddwch chi'n gweld yn Sega Mega Drive, a wedyn mae yna lle bach fan hyn lle chi'n rhoi'r SD card mewn. Felly, o'n i ddim yn gwybod gweld am y thing yma o chi'n gallu just rhoi yn yr ochr fel Super NT. Chi'n just rhoi SD card fyna yn neud e. So chi'n rhoi hwn mewn a mae fe'n gweithio fel yna. Felly, oedd e'n neis bod yr opsiwn yna, ond o'n i'n barod i fynd gyda fy Everdrive cartridges to beth. Felly, ie. So, nawr ni symud ymlaen nawr i gweld... Sa'n cofio os dwi wedi wneud un yma, newid y firmware, ond dwi'n credu dwi wedi. Felly, na i trio fe nawr. Os na, nawn ni'n mynd a edrych ar yr... Yn i edrych ar y Mega Everdrive i cymharu'r ddoi. I just gweld fan hyn. Just rhoi'r cable mewn. Barod. Oedd y gêm am ddim gyda'r Super NT oedd y gêm Turricane na. Wel, gyda hwn, chi'n cael Ultra Core. Dwi ddim yn credu dwi erioed wedi trio'r gêm yma. So, bonus bach fyna, bod chi'n cael rhywbeth am ddim. Sa'n gwybod lot am Ultra Core. Ond, ie, chwarae ar controller greiddiol. Mae'n edrych yn gret, swnio'n gret. Chi gyda'r un fath o gosodiadau'r opsiynau fel tro diwetha. Felly, os chi'n mynd i fideo, resolution, screen size, scalers, scanlines, cofio hynny. Felly, os chi eisiau ffidlo dy rain, chi'n gallu buffer mode, extra features. Mae yna lot o bethau gwahanol fan hyn. Y scalers, width and height. Fel arfer, mae'r pethau yna'n diflasu fi yn bersonol, felly dwi ddim yn edrych arnyn nhw rhyw lawer. Byddai fel arfer yn dilyn un tutorial a cael e fel y ffordd gorau o gael e a wedyn ddim newid e o hynny. Felly dyna ni. Mae'n edrych fel dwi ddim wedi wneud y mod fan hyn i just chwarae fe trwy fan hyn, ond dyw hwnna ddim yn broblem achos mae dy fi'r Mega Everdrive fan hyn. Felly, os chi yn cael e a chi eisiau, just ewch i Smoke Master ar YouTube a mae fe'n dangos i chi yn union beth sy'n rhaid wneud mwyn just wneud e trwy'r SD card. Os dwi'n rhoi hwn mewn nawr, Mega Everdrive 7 neu X7. Turn it mewn. Try it off. Mae'n siŵr ni ddim yn rhoi mewn. Yn ffit snug fanna. Chi gweld. Troi yn ymlaen. Chi'n cael rhywbeth hwn yw'r sgrin ar gyfer Analogue. Dyna'r logo Analogue. Sy'n gwasgu run cartridge. A dwi'n gallu mynd i ROMs. A beth sy'n neis am hwn, chi'n cael chwarae'r holl gemau Master System hefyd. Dyna'r peth. I gallu chwarae fe, a chi'n gallu hefyd rhoi y controller Master System mewn. A just dangos i chi hwnna, achos i bobl falle oedd gyda'r Master System a'r Mega Drive, o'n i'n lwcus, oedd y ddoi dy fi yn tyfu fyny, lot o brodyr, dyna reswm rwy'n credu. Ond, mae'n neis i gallu chwarae gemau. Dwi yn credu'n gryf, teimlo'n gryf am hon. Mae'n neis i gallu chwarae gyda'r controllers greiddiol. Felly, na i dangos chi gêm
Mega Drive gynta. So un o fy ffefrynnau yw'r cyfres, un o'r cyfres Streets of Rage. Streets of Rage 2, so ti'n gallu mynd yn anghywir fyna. Yeah. Dwi'n deall hefyd, mae yna marchnad mawr o ran y re-releases yma, a chi'n gallu chwarae nhw ar PS4, Xbox One, y Switch. Mae lot o hynny, achos yn amlwg mae'n neud y cwmnïau yma llawer o arian. Ond dwi'n hoffi chwarae fe ar y controllers greiddiol. Dwi eisiau fe bod just fel y sa'i eisiau unrhyw beth ychwanegol. Dyna ni, just yn dangos i chi chwarae gyda Axel, Streets of Rage 2. Mae'n gweithio'n gred. Okay. Na i gadael hwnna fanna nawr. Fel o'r blaen, os chi'n gwasgu Run Cartridge, chi'n gallu mynd nôl i'r menu greiddiol. Na i just mynd i edrych yn gyflym lle dwi wedi rhoi fy controller greiddiol o Sega Master System. Just yn dangos i chi control pad greiddiol y Sega Master System. So dwi'n gallu mynd fyny nawr. Beth yw am nôl? Efe button nôl? Na. Ok, button nôl. So mae'n handi ar gyfer pob peth analog. Mae'n neu'r Everdrive cartridges yma. Button nôl, button back. Felly, os dwi'n mynd fan hyn, un o fy hoff gemau'n tyfu fyny Master System oedd y gêm oedd yn dod gyda'r fersiwn oedd dy fi, sef Alex Kidd in Miracle World. Dwi'n dweud hwnna. Be dwi'n neud nawr, dwi'n gallu swapio y controller. Just dangos i chi. Plygio hwn i mewn fan hyn. A chi'n gallu gweld mae'r controller greiddiol dy fi. A dyna ni. Mae hyd yn oed gyda'r bwtwm reset ar y cartridge. Felly, chi'n gwasgu hwnna. Chi'n mynd i'r menu, achos oedd ddim start a select gyda'r rhain. Felly, oedd angen bwtwm arall mwyn chwarae gêm fel hwn, a mae yna bwtwm bach, os chi'n gallu gweld, bach yn nuts, ond edrych, mae yna bwtwm bach, sy'n gwybod os ti'n gweld hwnna'n clir, os ti'n gwthio hwn, mae fe'n gweithio fel i wneud fyny am ar y Master System, ond yna bwtwm tebyg, chi'n gallu gwasgu reset. Yna ddim bwtwm reset, ond bwtwm fel yna, i'n gallu wneud e. Ie, dwi wedi ceisio chwarae hwn ar ffrydio hwn, ond mae'r gêm yma'n anodd. Dwi ddim credu mae dy fi'r... Dwi'n mynd rhaid i fi roi fwy o amser mewn i'r gêm a canolbwyntio a wneud sesiwn arbennig mwyn ceisio wneud hwn. Dwi'n credu, os dwi'n gwasgu hwn... okay. Aha. Dyna. O ran hynny, mae'r gêm yn wych. Neu gweld os dwi'n gallu dangos i chi gêm arall o'r Master System. Oedd dy fi y
cartridge greiddiol. Ond na i wneud Ghouls and Ghosts. Game anodd. Ond wneud achos mae dim ond 2 botwm sydd gyda chi. Chi angen swapio nôl i hwn mwyn cael y botwm A yna. Fe nôl i Ghouls and Ghosts. Golden Axe. Siwr oedd. Ble mae Ghouls and Ghosts yn mynd? Ghouls and Ghosts. Wedyn dwi'n swapio controllers drosodd, unwaith chi mewn. Wrth gwrs, gallwch chi chwarae fe gyda'r Mega Drive controller, ond mae jyst yn personol i chi, os be chi di arfer gyda a be chi'n hoffi. Dyna cyfres arall. Dwi wedi chwarae nifer o weithiau, ond dwi byth di llwyddo i orffen. Mae hwnna'n challenge rhywbryd. Dwi'n fan mawr o Ghouls and Ghosts. Wff, oedd hwnna'n lwcus. Gweld. Chi'n gallu gweld hwnna, hwnna just fel y greiddiol. Chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd hwnna gyda... So mae ond yn neud yn gywir i beth oedd e fel. So na i stopio fyna. Dwi wrth fy modd gyda'r ddoi, a hefyd mae modd i chi cysylltu hwn gyda'r... Os oes gyda chi Sega Mega CD, oedd dy fi'n, ond mae fi wedi torri, felly fi angen newid rhyw fuse neu rhywbeth tu fewn iddo fe. Ond dwi wedi cael hwn yn gweithio yn eistedd ar ben Mega CD a chwarae CDs greiddiol Mega CD. Oedd hwnna'n profiad gwych i gallu chwarae'r gemau yna eto ar teledu mawr. A gemau FMV gwych gyda Sega CD, felly, oedd hwnna'n lot o hwyl. Jyst eisiau dangos chi'n gyflym nawr. Os ni'n mynd... Achos mae'r cost Mega SG a'r Mega SG a'r Super NT yr un beth oedd fel 174, ond na i just dangos i chi'n gyflym mae yr Everdrive cartridges. So dyma'r un ges i. Os ni'n edrych ar Amazon, 166. So mae ti ar un... Mae fe'n eitha ddrud. Fi'n credu prynes i stuffi o Retro Towers, sef cwmni o Prydain sy'n cael nhw. A gallu gweld mae'n amrywio chydig. Fi ddim yn gwybod os maen nhw gyda... Beth nes i brynu? Dyma ni. 135 pint. So 135 pint am y Mega Everdrive cartridge yma. Byddwn ni'n dadle erbyn hyn, does dim pwynt prynu hwn, achos chi'n gallu neud o fewn y consol ei hun wedi modio, ond wy'n jyst yn dangos i chi beth yw'r costau yr Everdrive cartridges yma. Na'n wir am y Super NT hefyd. Everdrive GB oedd dy fi, so fi'n credu es i am yr un 90 pint fyna. Ond beth sy'n neis yw, chi'n gallu bod yn chwilio am oesoedd yn trio prynu hoff gemau chi ar-lein, ar eBay. Felly mae chwarae fe gwybod bod y casgliadau yma yn gallu gweithio, ond chwarae teg i Analogue bod chi'n gallu just rhoi SD card syth mewn i'r system a cael nhw i gyd. Ond yr unig reswm nes i prynu yr Everdrive cartridges, achos prynes i nhw lot cyn oedd unrhyw cynnyrch analog allan.
yn y farchnad, felly yn gwybod nôl byddwn ni ddim yn boddro gyda'r Everdrive cartridge. A oni bai am y GB Everdrive, achos mae dim opsiwn gyda hwnna. Mae rhaid, dyna'r ffordd gorau o chwarae gemau Game Boy Color. Wel, casgliadau cyfan o gemau Game Boy Color oedd trwy defnyddio'r Everdrive cartridges y Game Boy. Erbyn hyn, y cystadleuwr mawr sydd o ran y maes FPGA yw'r Mister. Felly, o'n i'n trafod gyda Emrys ar stream retro diwrnod o'r blaen, a dwi'n teimlo bod y Mister, mae cymuned fyna sy'n gweithgar iawn o ran gwella be chi'n gallu cael allan o'r system Mister. A yn amlwg, mae'r dyfais yna, chi'n gallu chwarae nifer o consoles, gyd yn chwarae'n cywir iawn i'r gwreiddiol, ond mae fe'n un system. Fan hyn nawr, mae dy fi 2 system separate, bron yn edrych yr un peth, ond fi'n credu mae yna ffyrdd o cael adapters neu cydrannau chi'n gallu ychwanegu i'r Mister i wedyn gallu plygio'r controllers yma mewn, ond byddwn ni'n fi barod wedi dechrau gyda Analogue, ond falle rhyw ddydd os dwi eisiau chwarae fel y Neo Geos a'r consoles eraill yn gywir. Os dwi'n fan mawr o chwarae platformers, mae'n bwysig bod yn eitha gywir, achos mae'r lag, os mae fe'n arafu just ychydig, mae fe'n mynd i bod yn anodd iawn i orffen y gêm. Felly falle rhywbryd. Neu arbed bach o arian i gael Mister, ond un sydd wedi cael ei wneud a creu'n barod. Byddwn ni ddim yn hyderus roi popeth gyda'i gilydd, achos mae fe'n debyg chi'n gallu rhoi cydrannau a gosod ei gyd fyny eich hunain, ond falle na gofyn i Emrys am bach o help os o'n i eisiau gwneud hwnna. Ond byddwn ni hoffi prynu un gyda popeth yn lle a gorfod gwasgu y bwtwm pŵer a dechrau chwarae. Felly dyna oedd y Mega SG. Dwi'n falch iawn, dwi'n credu mae fe'n cynnyrch o safon uchel. Fi wastad yn mynd nôl i chwarae'r gemau retro yma, a yn enwedig yn ffrydio nhw, dwi'n teimlo dwi'n cael y profiad gorau ac yn rannu'r safon gorau posib o ran sut mae'r gêm yn edrych. Felly dwi'n hapus iawn gyda fe. Mae fe ar yr ochr ddrud, ond mae pawb gyda'i hoffterau gwahanol, a weithiau mae'n neis i gael rhywbeth chi wir yn joio ac yn hoffi chwarae o safon uchel. Felly, Iawn, diolch am wylio, a gwelch chi tro nesaf. Pob hwyl! At this very moment, you're being charged up to $10 more to play certain games on Super Nintendo than to play the same games on Sega Genesis. Games like Mortal Kombat and NBA Jam, which is fine, really.